nou met li kler. So konpagni pa finn supply STC, STC zame finn pey li, STC zame finn pas komann avek li. E si oka ou sa osi ti leka, li ti ena zis pou deklar so lintere. Me li pa'nn fer. Li pa finn prokir, li pa finn vann ditou avek STC, ni STC finn pey. Sa ki'nn fer, li'nn fer de shipment, se atraver le minister konserne. Sa mem. Marsandiz finn vini, marsandiz finn livre, marsandiz finn onore. Pa konekte osi avek biro dizital. Non, me mo pa trouv kot ena koneksion. Me li konekte avek AV Tech World. Wi, AV Tech World, mo redir ou li zame, zot dir so bofrer sa. Zame li finn supply STC, ni STC supply li, li'nn aste kiksoz ek li. E si mem si li ti fer li, ti ena zis pou deklar so lintere. Zis lakonpagni ki pa konekte avek le general manager de la STC, so procurement fer o nivo de lasante, li pa conflicted. Non. Me selman, il se trouve ki, dan tou le mekanism d'inportasion, zis AV Tech World, li al lor lalis lasante pou ki li pa et conflicted. Ou pe fer erer. Ena plizier konpagni finn pas o nivo minister lasante, finn pas o nivo minister komers, pa zis li. Plizier konpagni. Mo pe dir ou, se enn travay dekip kot inn kapav, kouma ti koze, fer le travay, le travay. Ou pa trouv drol ki finn ena bann dimoun spesifikman ki finn benefisie de sa bann kontra la? Par exanp, nou pran le ka de Bissoon Mungoo, nou pran le ka de Hyperpharm, tousala ena bann lien politik deryer. Mo krwar mo koleg inn explik lor la samdi, li'nn bien explike kler. Me kifer nou pa koz bann konpagni ki pros avek lopozision ki gagn kontra? Kifer nou pa dir sa? Sa bann la osi. Par exanp, ki bann konpagni? Non, me al fer zot lanket, zot koze, zot pe dir kinkairi inn gagne, al gete avek ki li pros. Al gete avek ki li pros. Me nou pa'nn get ki dimoun ki li pros, ki li pa pros. Le but principal, c'était de protéger la population. Le but principal, se ki nou amenn maximum de mask, de PPEs pou nou protez nou bann frontliners ek nou bann popilasion. Nou pa bliye, an 2007, 2008, nou ti ena enn sitiasion kot ena bann konpagni ki finn supply nou asterla, an 2007, 2008, ti ena supply. Nou pa anvi nom non konpagni. Mo le dir ki, a moman ou dan enn kriz, bann prodwi ki bizin res laba. Se a la swit de sa ki nou gagn konfirmasion ki sa pe vinn pou le gouvernman. E zisteman, pa ti ena konpetiter a sa moman la, pena lezot, okenn gro konpagni internasional ki finn manifeste. Personn, sa ki'nn vini, inn vini, sa ki pa'nn vini, pa'nn vini. Sa, mo dir, Ducré Lenoir ti dir nou li pou supply 10, ziska zordi nou supply zis kat, li pa donn lezot rantre. E sa bann konpagni la, zisteman, nou ti an peryod de konfinnman, pa ti ena avion, donk ti ena zis kargo. Kisannla ki'nn rezerv kargo, zisteman, pou sa bann konpagni la? Me nou, o nivo Minister des Affaires étrangères, ki'nn fer sa travay de koordinasion pou get bann avion. Nou ti mem ariv enn etap, nou ti pe rod afret bann kargo. Bann avion, ki ti pou kout nou apepre 40 milion roupi kan nou get le kou. Me sa osi, sa bann la, apre enn lepok, dir nou, non, non, nou pa pou kapav, nou pa pou kapav konsider zot parski nou ena tro boukou demann aster. Sa osi inn arive. Parski ti ariv enn pwin kot Air Mauritius ti pe kapav amenn enn sertenn tonaz, nou dir, be, bizin ramas tou o pli vit. Sa osi nou gagn decline pou dir nou, non, zot pa interese. Enn tro ti marse. Ziska avion kargo refiz pou vinn afret enn avion pou zot pou vinn pou amenn marsandiz Moris. Parski zot ena demann atraver lemond. Kouma pa kenn bes la vinn lor radar? Prosedir vinn toutswit, nou ti ena enn komite, e kan nou pe gagn, mo pe dir ou, bann reket, kan nou pe gagn bann of, nou pe pran lof ki korek. E nou Eski ou pe dir nou se pa kenn bes la ki vinn ver la STC? Wi, non, mo pe dir ou, ti ena enn komite, STC inn zis swiv sa ki nou donn li, li aste sa ki. Koman, zisteman, la kestion e koman pa kenn bes la vinn dan lalis la? Me parey kouma le 30 konpagni. Parey kouma le 30 konpagni. Sa ve dir? Wi, sa ve dir. Le 30 konpagni inn avoy zot reket. Li ti enn konpagni internasional ki inn avoy so reket, nou proses. Eski zot okouran sa moman la ki Pack and Blister li fer fas a bann alegasion de frod fiskal? Ou kone, nou pa la dan enn komite an peryod de kriz, nou pe al tcheke ki X, Y, Z pe fer, nou aste, marsandiz inn vini. Nou rezis le 50 ventilators pou rantre.